Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tui faju kanong bagang katal video ngakai tabuk to Chaitra mela cholu tongo ngaka angba agoliwo Chaitra mela o thangnani bagai gari nasing tongmani kai kisani pore ngai no gari khungsa phairuka auto gang o auto gari kawunyo thangka ngai auto gari kamani amsuk kaharam nangka je amsuk satung giring fano se nobor dom phayo ngakai anobor dom mane ang kisa muktri phairo sengai thangka hingke naitong dino ang channel no ang Chaitra mela thangai tamorok paikha hingke ang thangai sogoi kya Chaitra mela o hingke thangai puila o nugui kya je borok bangmani bir hingke amsuk borok rok satung siring o fano se jotono Chaitra mela o phaibaio tamoni hingke o jora o to kisa misa discount rok mano 100-200 fano se kom wngta mane normal day ni tulonai hingke angbo video khaititwi bwskango agogwi thangka tam manui rok tong tam kaham manui tong hingke nani bagui hingke bwskang thangtai nugui khe borok rok satungo himani bagui samboboto lengjak bai kheno hinui jotono saya tola o khai chosok achukjak hingke ang bwskango agogwi thangka hingke bwskang thangui nugui kha je amtui no jebo borok rok tebo pai tongo manui usri blaiui je nangsak manui borok pai talanglai o Chaitra mela o kom sasak wngna hinui angbo nani nangmani koyekta manui rok painakha hingke ang haipano amono hingke ang video khaibuliya tamoni hingke video khaititwi manui painani hingke kisa bejal ongo hinui hingke paimani pore ang kifili paikha hingke kifili titwi lama o kisa satung jora bo taboba fruits rok janani jora no hinui kisa manui paitwi paikha ang fruits rok amoni pore hingke ang auto gari kawui Radhanagor o phaipaijokha chini yang ni gari kanani hinui hingke norok charjak khaiba ani channel no like subscribe khaidi.